Hak tanyoe basa. Tu buat pemberhentian bak lôn tanggal 19, tanggal 20. Na bahan-bahan nyang teuteukén di surat-surat na teuteukén nyang hana rinci. Jelas tu. Tanggal 30 lôn langsung muphom bak Sekda. Beutôi ingat, Pak? Lôn kumuphom bak Sekda, Pak Sekda hei wajib. Nyoe cerita bacut, Pak. Ata awai. Pak Wahidin, duek tu dia. Kiban masalah ka jumpa. Ka trok surat, Pak, ateueh nan, ateueh nan ureueng laén, ateueh nan soe? Ateueh nan Abdul Ghaffar. Nyan peue hasil pemeriksaan? Keu Pak langsung buet daya ngon bupati. Peue daya nyan nyang meuraweuh keu bunoe jih ulèe jalan. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, bunoe na Bapak sebut bahwa na pihak-pihak nyang laén. Tuha peuet na limong, Pak. Lôn na cit dukungan. Lhèe droe nyoe peudeuh lôn. Dan 20 boh cit juga peudeuh lôn. Na stempel mandum, nyan dukungan bagi lôn. Kadang-kadang tu dalam mengusulkan lôn peureuet dari jabatan ini, na tuha peuet limong, nyoe berarti lhèe nyoe palsu, Pak. Sabab lôn na dukungan mungkin dari tuha peuet. Dan saboh teuk 25 droe bak gampông mudum serentak. Nyoe mengenai pemeriksaan. Meunurot lôn teupeue, Pak, lôn karena nyoe teupeugah sepat droe manusia nyoe tak luput dari kesalahan. Juga Bapak. Meumandum tanyoe na salah, na keulebihan, na keuleumahan. Pemeriksaan 2016 terhadap Desa Kaba Jeumpa, lôn banmandum ka lheueh penuhi LHP nyang ka dicantumkan. Malah na kekurangan volume takungsi, inoe diperkirakan kerugian negara 2.500.000. Tolong kembalikan kepada kas gampông. Beudôh lôn nyang hana kukembalikan bak kas gampông, Pak, 2.500.000. Hasil pemeriksaan, hasil pertemuan ngon Pak Ketua Gampông, hasil rapat, timbul bak meuseujid. Ka lheueh lôn buktikan timbul bak meuseujid, Pak. Ha, nyan mantong, Pak, kisah jih bahwa ka lheueh kupertanyakan bak Pak Sekda bahwa peue salah nyang keuh peue daya tim Demokrat. Nyang pat na kurekam haba nyan. Ha, sekian dan terima kasih.